Mũsyaĩĩsya, Happy New Year, nĩ kwatene wakwata mwaka mweũ wa 2026 nesa na mũuo, na ĩndĩ nĩkwĩkwatĩsya mwaka mũseo na ithyonthe vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba twakwata mwaka nesa na twĩkwĩkwatĩsya mwaka wa kwaĩla. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7, vilingi wa maũvoo wa mbee vyũ mwakanĩ ũno wa 2026. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩnaũthokya ve maũndũ maingĩ tũkũmbanĩsye, na twambĩĩsye na maũvoo aa. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakũlya atongoi onthe ala asakũe, na mũno silikalĩ nene, mathũkũme vate kyenga na kũnenga mwene nthĩ mawatho ma ũvũngũ. Ĩngĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake wa kũthokya mwaka ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩnene kya Vuka Festival, nĩwaelesya kana ĩtambya yoo ya kwalany'a kyathĩ kĩĩ kya Vuka nĩ kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmeethĩwa na ĩvinda yaĩlu ya kũtanĩa mwaka. Aiweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩendee kwĩkĩa mawalany'o angĩ ta aa ma kwaĩlya maũndũ ma amũika. Kyathĩ kĩĩ kĩla kĩtwaiwe kĩwanzanĩ kĩnene kya kũthyũmũĩa mwene nthĩ kya Machakos People's Park kĩetete vamwe ũtalo mũnene wa amũika kũthokya mwaka wa 2026. Na hii Vuka Festival imesaidia pakubwa sana, haswa youths from this region. This Vuka Festival, governor's speech this evening, as the ministers and CEOs, and thank you, Department of Trade and Tourism, you have done it very well. I highly appreciate you for what you have done, and the governor appreciates you. This is very important because I'm imagining this close to over 15,000 population that is here in People's Park today. Assume they were not here, where could they be? In other words, we are taking our youths from drug taking to meaningful economic building, and that is very important. So tumetumwa hapa na ujumbe and we are echoing, saying in the new year 2026, we are going to ensure youth development continues, as we have heard from the governor's speech. And we are rightly, as a government, we are committed to that cause. Because if you empower our youths, you are empowering our future, we are developing our county as well as our country. And I'm sure the Machakos County governor is taking the lead and the rest are following. And that is the way to go. We are focusing on youth development and transforming our county. We are not focusing on anything else because we have the whole of 2026 and the politics will come in 2027 and we will deal with it. We are ready. We are not bothering about what might happen in between year 2026. We are focusing on transformation within that year. 2026, please reduce lies. 2026, please ensure we have quality education, which is free. That was the agenda of transforming this country to Singapore. It cannot be we are talking about taking the country to level of Singapore without free quality education in Kenya. So please fast track the issue of ensuring the students go to where they preferred and ensure it is free, because that is the real transformation. And if Kenya Kwanza and Ruto are not going to do that, I assure you, the next government will do that. Tũsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathokya mwaka mweũ na ekali ma Eldoret, ĩla yĩ kaũntĩnĩ ya Uasin Gishu, ayasya mena mũĩkĩĩo kana Ngai nũkwĩka maũndũ ma kũseng'ya mwakanĩ wa 2026. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwathana kana silikalĩ yake nĩkũminĩa mĩlatĩ kauta ya maendeeo mwakanĩ ũũ wa 2026. Mũnini wake, Profesa Kithure Kindiki, nĩwatũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa mwaka ũla wathela wa 2025, ayasya kana ena mũvea kwa kwĩthĩwa thayũ vamwe na Akenya ala angĩ ũkwata mwaka mweũ wa 2026. Fire ndio hiyo! Na mimi nataka niwaeleze hivi. Mwaka huu wa 2026, mimi niko na imani, niko na matumaini makubwa. Ninaamini Mungu atafanya maajabu 2026. Taifa letu la Kenya, tutasonga mbele pamoja. Kila sehemu ya Kenya, kila jamii ya Kenya, kila dini ya Kenya, pande zote na kaunti zote za Kenya, tutatembea pamoja 2026. Kwa sababu Biblia inasema kwa Danieli 11:32, wale wanaomjua Mungu wao watakuwa jasiri na watatenda mambo makuu. 2026 is a truly blessed year, and I am looking forward to working with every Kenyan from every community and region and religion and county so that we can move our country forward. Na mimi naamini jameni, ya kwamba yale yote tumepanga, hii 2026 tunasukuma barabara ya Rironi kuja mpaka Mau Summit na itafika Eldoret, iende mpaka Malaba. Si watu wengi walianza Januari pamoja na sisi, lakini hapo njiani wametuondokea, lakini sisi bado tuko hai. Si watu wengi leo hawana uzima ile tuko nao, wako kwa hospitali. Tunawaombea walio wagonjwa, Mungu awatibu. Tunawaombea wale ambao wamefiwa na watu wao, Mungu awapatie hekima na awapatie kufariji. Mimi najua 2026 ni mwaka wa nguvu, mwaka wa fire. In 10, 9. Bishop wa kanisa wa ACK Masakũ Patrick Mũnũve nĩwenda atongoi onthe ma Kenya ũkwatĩĩa mĩtuo ya kũete mũuo na ngwatanĩo katĩ wa ene nthĩ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake wa kũthokya mwaka mweũ, nĩwakũlya Akenya kũvĩndũa mĩtuo kwondũ wa kwaĩlya nthĩ ya Kenya kwĩsĩla ũthasyo wa maũndũ me kĩvathũkany'o na kũnengane ndaĩa na wendo. Aineenea kũya Tala Matũngũlũ ĩtina wa kũkũsĩĩa kũvingũwa kwa kanisa mweũ wa ACK, Mũnũve nĩwaweta watho wa atongoi nĩ kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo kwĩ mwene nthĩ na kũtongosya na ũĩ. Broken those who are brought Christ. So na maadui zako apate kuwa hivyo, akaingilia katikati na utano. Hallelujah. Amen. Akaweka agano. And now as we come to the end of the year 2025, I give thanks to Almighty God for His mercy and faithfulness through challenges and uncertainties as we have faced as a church and also as a nation. God has preserved us and brought us to this moment. For this, we are grateful to God and also to our leaders, both in the church and also in the nation, both national and the county level. To the people of this community, which is in Matungulu sub-county, and on the boundaries, on our boundaries and our terms, Kangundo Archdeaconry, and also to the people of Tala and the entire Machakos County, which is led by our governor, Honorable Wavinya Ndeti, I commend your resilience and unity. I encourage you to continue living in peace, caring for one another, and upholding values that strengthen our families and the communities. To our beloved nation, Kenya, this is a time for reflection and renewal. A strong nation is built on justice, integrity, and respect for one another. Let us reject divisions and violence and work together for peace and progress of this nation. Therefore, as a bishop from Machakos, I urge our leaders that we may work in peace and in unity with love to one another. And also, I wish to make a special appeal to our leaders at all levels. Leadership is a sacred trust from God, and therefore we are but only stewards. Lead with wisdom, humility, and compassion, always remembering that authority is given to serve the people within your jurisdiction. Mũtũngĩa mũvea Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kwathana kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila mwakanĩ ũũ wa 2026. O na wĩ o vo, atongoi aa measya kana aingĩ ma atongoi ma kĩsiasa nĩmo manengae amũika mbũkĩ na ndawa sya kũmila, maikũlya Mũsumbĩ kũĩkĩĩthya kana kĩĩ nĩkyathela kethĩwa nĩw'o nũkũkita na ũtũmĩi wa ndawa ii sya kũmila. Utanishika mkono, ijapo adui aje. Drug and substance abuse is a serious menace to our young ones, whereby we need to put synergy from the parent level and administration level to the spiritual level. And I just want to appreciate our president because he is in the forefront to fight this evil. And I would like to ask all the stakeholders, parents, clergy, the government, the politicians, to stand and save this generation. Because if we cannot stand, if we cannot join hands, we are going to see our young ones vanquish, and we are going to suffer, all of us. It is my prayer, and I call upon our president just to lead us to fight this evil by calling all the stakeholders to make sure that we are focused to save and secure our young ones who are frustrated on the streets, who are frustrated in different places, and they don't have hope. I would like to call upon our politicians to help us, and I appreciate many of them, our politicians and leaders, who are able to engage our young ones well. And those who are using the young ones by buying them some substances which are not good, to stop that, so that we can have a future generation that can be able to help us see the great future of our nation and our country. Our young people want you to know that you have your future with your own hands. Number one, make sure you have a vote. Number two, make sure you elect responsible, committed, serious leaders who are able to help us to see the future of this nation. That do not enter into the year 2020. Ala mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya twĩsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte na maũvoo mbeange. Nature Vital Wellness Center. Twĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũtw'ĩkĩthya kliniki namba ĩmwe kwa kũkũiita. Tũitũmĩa ndawa ite na chemicals kana pure natural medicine, na kũtũsakũa twĩthĩwe naku savalĩnĩ yaku ya kũmantha ũvosyo mwakanĩ ũũ wa 2025. Na yu kĩtuminĩ kĩu, twĩũtangasĩa kliniki kya matukũ 8 mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi, kĩla kĩkethĩwa Wote nyũmbanĩ ya Joyland Villas, Equity Road, first floor, vakuvĩ na kĩwanza kya ngalĩ. Na matukũ 9, tũkethĩwa Emali, nyũmbanĩ ya Eden Mart, first floor, vakuvĩ na maovisi ma KPLC. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsakũa wa Nature Vital Wellness Center. Nature Vital Wellness Center, twĩkwendea Kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ usĩwe nĩ maũathimo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩ na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wathanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel, kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wathanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda, stage ya Probox ya Mutha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya mũvea wa ũseseĩ kauntinĩ ya Kĩsũanĩ, kana kauntinĩ sya Kĩsũanĩ nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ na atalii ũseseĩ wa kwĩana ĩvindanĩ yĩĩ maendee na kũtambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kwĩtanĩthya kũtanĩa mwaka mweũ wa 2026. Komanda wa volisi ĩlembetanĩ ya Kĩsũanĩ, Ali Nuno, aiweta kana nĩmekĩte maovisa ma volisi kĩla kona kũĩkĩĩthya nĩmasesea mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Nuno nĩwakũlya ene nthĩ maikethĩwe na wia o na ũmwe wa kũtambũka isionĩ sya kwĩtanĩthya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ o na ĩvindanĩ yũkĩte. Therefore, we have an elaborate security plan. We have deployed heavily. Therefore, rest assured, our facility and visibility and the presence will be felt, will be felt. We have deployed heavily. So I want to appeal to the public, please enjoy your holidays. And those who are yet to come, please come. On the part of the officers, I want to appreciate our officers for doing a good job. Their efforts in combating crime is a reflection of the commitments to create a safe and secure society. The positive impact is being well felt in the growing public confidence. Therefore, officers, we have our job to do, and it is a noble job. We have a multi-agency teams on the ground, which comprises of Kenya National Police, we have the Kenya Coast Guards, Kenya Navy, we have people from Kenya Red Cross. Therefore, in the event that any eventuality arises, there is a team very vibrant on the ground. Tũlika kĩwanzanĩ, timu wa mũvĩla wa maaũ wa Santos FC kuma wadinĩ ya Kĩkũmbũlũ South nĩmo asindi ma masindano ma Kibwezi Youth Mentorship and Sports Association, KIMSA, ala maetete vamwe mbee wa timu 290 sya kĩlio mbunge kya Kibwezi West na matwaĩwa kwa ĩvinda ya kana, kana fourth edition mwakanĩ ũũ. Masindano aa methĩwa kĩwanzanĩ kya Railways Grounds kũũya Makĩndũ, ĩla yĩ kauntinĩ ya Makueni. Timu wa Santos FC kuma Kĩkũmbũlũ South ũkĩla kwĩtha me asindi ĩtina wa kũkũna ũla wa Makasa FC kuma wodinĩ ya Nguu Masumba kwĩsĩla mĩkwaju ya penalties. Vala wenũkya kĩmasa kya silingi 100,000 vala mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, ũla nĩwe patron wa masindano aa, waweta kĩlelo nĩ kumĩlya inengo sya mũika. Kwa sababu kwa miaka mbili mfululizo, vijana wa Kibwezi wameshinda hii tournament katika category ya football men. Sasa tumeamua, niseme nisiseme, kwamba ule uwanja wa Kibwezi Township tutaujenga ukuwe stadium. And this one is on merit because for the last 2 years, Kibwezi, Kikumbulu South wamekuwa wakishinda category yetu ya football men, so it is only fair that we reward excellence. Iko namna hiyo ama iko namna hiyo? So, nimeongea na rais nikiwa hapa, nikamwambia vijana wa Kibwezi wameshinda hii tournament mara mbili. Akaniambia sports academy ya 55 million tutaijenga pale Kibwezi Township. Ũla waweta no kũendeea kwĩkĩa malany'o ma kumĩlya mũika vamwe na maendeeo kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi West. Nyinyi mnataka watu wa kusonga mbele ama mnataka watu wa kuwarudisha nyuma? Mnataka tuende mbele? Alafu niwaulize, hii mambo yote tumefanya, barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia, zile tumefanya hii town, ile miradi ya maji nimetangaza, zile stima ambazo tunaendeleza, hiyo yote natoa kwa rais wa Kenya. Rais wa Kenya anaitwa nani? Rais wa Kenya anaitwa nani? Niwaulize watu wangu wa Kibwezi, mtu akikufanyia mazuri, unamfanyia mazuri ama unamfanyia mabaya? Mũtongoi mathaũnĩ kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na tũimina.